tapuai atu i le Atua i lenei taeao fou, si o tatou tatalo. Matou muai o atu i lau afio i le tapuaiga o lenei aso fou, o le lona tolu aso o le matou savaliga o lenei foi tausaga ua faaopoopo mo le matou ola. Ae matou te tatalo i le agaga o le faafetai tele o le matou Atua, aua ua matou mautinoa lou faamaoni. O oe lava na e taitai malaga mai lena tausaga ua mavae atu, e le tauilo foi o matou lagona ma loto, ua faapena le amataga o le matou savaliga ua faia nei. Matou mautinoa foi lou Agaga Paia e na te le tuusaunoaina i matou, aua o lona pai mai na mafai ai ona o matou faia o mea uma ua lelei, e afua ai ona o matou alaga i le leo o le viiga ua tatau ma lou mamalu, aemaise o lou faamaoni ia Samoa ma ona tagata. Matou faafetai i mea uma lava, ua matou molimau i le faatinoga o lau tausiga, le soifua ma le ola o tagata o lenei atunuu, aemaise foi o afioaga taitasi o aiga i le va nonofo ai o nai matua ma nai fanau, o nai o matou aiga o matou valavala ai i atunuu e mamao, aemaise o le lalolagi o e ua faatuatua i lou suafa. Le Alii e, faafetai tele, faafetai i lou alofa e le mavae mai matou. O lau faasoa na malie ai o matou loto, aua ua matou aai maona feinu malilie. O lau faasoa e ala i taleni ma agavaa, fetufaai ai meaalofa e matou te tausoaina ai le malaga o fai nei, i le feagaleleiai ma le galulue feoeoeai ae faamoemoe i lou agaga. O oe lava e te tautoaluaina i matou i le ala. Tele faigata ma fita sa o matou feagai i lena tausaga ua tuanai ai. Faamai e oo mai o vesiga, e le gata i lea o le tele o mea e fesouaina ai le ola, o faalavelave e tutupu i totonu o aiga ma nuu, aemaise foi le Alii o lenei atunuu o Samoa ma lana faigamalo. Peitai, matou te molimau le agaga o le faafetai tele ma le mautinoa pe a na le seanoa lou alofa. O ena lava ma lou agaga na pai mai, ua laulelei ai le soifua ma le ola o ou tagata uma lava. Nai o matou matua o e ua pulapula alagoto le soifua, nai o matou matua i le faatinoga o latou tiute ma faiva i lotoifale eseese, o lau aufaigaluega galulue o le nofo a Ekalesia, e oo lava i failele ma nai pepe fou. Matou te tatalo foi e faafetai, aua e le i utuvā le loimata maligi o lena tausaga i lau valaau paia, peitai ua e aveesea na o se toaitiiti, a ua e fa totoe pea i matou e toatele e faaauau le faigamalaga. Ua matou tatalo ai le Alii e faafetai e sili mea uma ona o Iesu Keriso o le matou Alii, o le na ia togiolaina i matou. O lona toto paia na faamaligi mai, sausauina ai i matou o e ua agasala, ina ia liua i matou ni foafoaga fou ina ua matou salamo ma faatuatua i lona suafa ua na o ia lava. Ua matou faatoga o le amataga o feau o lenei tausaga, matou te mautinoa e le moe le fili. Matou te tatalo ai i o matou manaoga, seia e faamanuia ia Samoa ma lana tapuaiga, o lana faigamalo, faamanuia le nofo a Ekalesia eseese, tupu pea ma ola lou finagalo fetalai, tele pea le au faatuatua i lou faaali mai. Matou tatalo mo taitai o nuu, tautoaluaina i latou e lou agaga, sufi ai o latou finagalo ma loto, aua mea lelei mo le nofo lelei o tagata uma lava ma le fealofaniga, e atagia ai le alofa e te finagalo ai. Faamanuia i lotoifale o aiga taitasi uma lava, matua ma nai fanau, le gata i lea lo matou Atua o failele ma nai a matou fanau tama meamea, nai tinā maitaga o i lau afio le pule faitalia, le ituaso e faateaeseeseina ai i latou ma le tagata fou. Foai mai mo i matou le lototele matou te savavali ai ma le mautinoa o lo o i ai lau afio e te taitai ia i matou i ala tau amata o lenei folauga ua amatalia. E au ai i manu la matou savaliga i le viiga e pale ai lou suafa. Ua matou tatalo mo i latou o e o faataotolia i mai o lenei ola, Ia i ai lau faamanuia ia i latou faatasi ma lau faamalologa, ma lau faauuga e tafiesea ai tiga o le ola. O e o faanoanoa ona o lau valaau, le Alii e le Atua, ia faamaiseina i latou uma lava. Toatuga o faanoanoaga o feagai ma lau Ekalesia ona o lau valaau se tasi o matou taitai. Faamaiseina le tinā aemaise o le Ekalesia ma le aulotu. Tainane foi o le aoaotetele o le Ekalesia. Amuia le auauna, matou te faanoanoa, a ua mapu atu o ia i ou aao agalelei. Ua matou tatalo le faatinoga o matou tiute, ia tausoa faatasi la matou avega faatasi ma lau afio e manuia ai mea uma matou te faia. Ua matou tatalo foi mo le matou toto e salalau ai i itu e fia o lenei lalolagi, feau ma galuega ua valaaulia i ai lo latou malosi, tautoalua e lau afio, tele ai ni o latou manuia. Matou te manatua foi i latou o e ua faanofoesea i le toese, ia pai atu pea lou agaga, ia mafai ona feliuiina ai o latou loto, toe fanau fouina i le malamalama o oe Keriso, maua ai le ola fou, ma ia faamagaloina faatasi ai i matou taitoatasi uma lava. O le matou toe manao, o le tele ia o mea ua matou leaga ai le savaliga o fai nei, faapalepale mai lou alofa, ona o Iesu le matou Alii. Ua matou tatalo e tuuina atu faatasi nei tatalo, ma tatalo i le loto o le tagata lava ia, faia pea lou finagalo, ae aua, aua lava o so matou faatauanau. E ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, filifilia mo i tatou i lenei taeao le tusi mai le Feagaiga Tuai, tusi o Numera i lona mataupu e 11, ou te faitauina nisi o fuaiupu faafofoga ia o nisi o Afioga Paia a le Atua. Ona fetalai mai ai lea o le Alii ia Mose, ia faapotopoto mai ia te au o tagata e toa-70 o toeaiina o Isaraelu, o e ua e iloa lava o toeaiina i latou o le nuu, ma o latou faipule. E aumai foi ia te i latou i le fale fetāfai o le faapotopotoga, ina ia latou tutū ai faatasi ma oe. Ona ou alu ifo ai lea, ta te tautala ma oe i lea mea. Ou te avea foi nisi o le agaga o lo o ia te oe, ma ou tuuina atu ia te i latou. Ona latou tauave ai lea faatasi ma oe le avega o le nuu, ina ia e le avea toatasi. Ia faamanuia mai le Atua i ana Afioga ua tatou faitau i ai. O le mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao, o le fuaiupu e 17, ou te filifilia e fai ma matua, ona ou alu ifo ai lea ta te tautala ma oe i lea mea. Ou te avea foi nisi o le agaga o lo o ia te oe, ma ou tuuina atu ia te i latou, ona latou tauave lea faatasi ma oe le avega o le nuu, ina ia e le avea toatasi. Auau o mafaufauga mo i tatou i lenei taeao. O le faigamalaga e tausoa faatasi ma le agaga o le Atua. E le o se tala e fou lenei tala i lau faafofoga, aua o lo o faaauau pea le faigamalaga a le nuu o le Atua ina ua aveesea mai Aikupito e aga atu i le nuu folafolaina e pei ona fetalai i ai le Atua ma tauto ai ona augatama. A o lea ua oo mai i le vaega o le faigamalaga, o luma atu te isi o fuaiupu na ou faitauina, o lo o taoto ai le sa'i a Mose i le Atua, ona o le tomumumu o tagata i le faigamalaga o lo o fai nei. E o faatasi ma le Atua, e tautiga le Atua i mea uma, vavae le sami ulaula seia o latou sopo ai. O mea uma na tutupu le ala na auai faatasi le Atua na o latou manumaloina ai taua eseese. Lea lava la o lo o faaauau le faigamalaga, a o le latou sa'i i le fia aai i aano o manufasi. Ua le lavā Mose. Upu a Mose pe a faamatala i se gagana faigofie, le Atua ua ou le lavā. Pe aisea ea na e totofi ai au ou te tauaveina lenei nuu? Po o i latou ea o ni tagata na ou fanaua i lou manava, o latou amioga ua le gafatia e le Taitai. Fetalai loa lea o le Atua ia Mose i le vaega lea na o tatou faitauina. Mose, alu e faapotopoto toeaiina e 70 o toeaiina lava o Isaraelu ma o latou faipule. Faapotopoto i luma o le fale fetafai, ina se i ou afio ane ona tatou tala lea ma oe, ae se i ou faasoa ia i latou nisi o le vaega o le agaga o lo o ia te oe, e tou te tauave faatasi ai tiga o le faigamalaga o lo o fai nei. Mafua ona tomumu Isaraelu ona e le o mau lo latou lagona o lo o fai malaga faatasi pea ma le Atua. O le amataga o le mataupu 11 o lo o i ai le amataga, ua faatamaia nisi o i latou i le afi, ona o lo latou uiga vaivai lea. E tautiga le Atua i le tausoaina o i latou i le ala, e le o i ai so latou talitonuga mauaa i le Atua. Tatalo lea ia Mose, tatalo Mose i le Atua, ona tea lea o le malaia. Ae toe lagona foi le iuleo o le tomumu. Pe a na matou nonofo lava i Aikupito, o sili lea matou te aai maona ai fasipovi ma mea uma lava, tainane le matou pologa, a o lo o matou o maoona. Talofa e ia Isaraelu. Vaega mulimuli ane o le faitauga lenei o lo o tautala ai ma fetalai le Atua i lana auauna, alu e fai i ai le tala lea. Pe aisea ua latou faapupuuina ai lima o le Atua? Le Atua na te tausoa la tatou avega i le faigamalaga o lo o fai nei. Manatu e faapena foi se mafaufauga mo tatou i lenei taeao. Tatou tomanatu i lena tausaga ua mavae atu. Pe le a sau silasila, o le a sau vaavaai, po o le a so tatou mafaufauga, po o ai na auomanu ai mea na o tatou faia. A o le ata lafoia foi lea o le tele o mea ua tatou vaaia i le olaga o aso faisoo, i le taitaiga o nuu, o ofisa, o falefaigaluega, e oo lava i le taitaiga o le Malo, o ekalesia ma aulotu. Tele lava ina tuutiai i le ua taua o le taitai, ae eva lava le toatele i le laufau. Leai se galulue faatasi. Ae a faaletonu loa mea, ona sa'i loa lea e pei o le sa'i a Isaraelu. E mafua mai ona ua leai so latou mautinoa o lo o i ai le Atua e na te taitai ma faatonufolau ma faasoa mai manuia mo le folauga o fai nei. Ae ese le manaia o le faamanatu lea ua aumai, le ata o toeaiina i luma o le fale fetafai, o le ata lena o le tausaga fou. Ia tatou galulue faatasi, tausoa faatasi ma le Atua, faigata o lenei tausaga o le a tatou savalia. Afai na nape lena tausaga ma lapelapea o tatou faiva, ona e mafua mai o le galue lava o le tagata ia mo ia, a ua tatau ona fua se tapu. Se i o tatou toe vaavaai po o fea o taoto ai le finagalo o le Atua i mea e manuia ai nuu, i mea e manuia ai le ekalesia, i mea e manuia ai aiga. Tele o nisi foi aiga ua fai lava le pule soona fai a le o lo o taitai ai. Ua na le amanaia le lagona o tagata o lona faasinomaga lea latou te tausoa faatasi tiga. Tasi lea mea mafua ona leaga mea. Ua manatu faapito lava le tagata ia te ia lava. Faapea foi lagona o le nuu o Isaraelu. Ua manao se i afio mai le Atua ma sau le Atua se i faamalie o latou loto i le faigamalaga o lo o fai nei. E talofa e ua latou faia ma ala, ua latou manatu ai ua le gafatia e le Atua se mea. Fai atu ia iā Isaraelu, pe aisea ua latou faapupuuina ai ou lima. O le ata lena o le tatou faigamalaga. Ia aoaoina au ia e silafia foi e oe, o le Atua, o le Atua na taitai iā Isaraelu i le ao faaniutu i le ao ma le afi faaniutu i le po, e na te le i tuusaunoaina ona tagata. E i ai pea lava faatasi ma i taua i le ala. A o le moomooga ma lona finagalo, ia o tatou galulue faatasi, tatou o ma le mautinoa o lou tofi ma lou valaauina, o lau galuega, o lou tiute, o lou faiva. O ala ia ua, ma aga ia ua vaevae ai e le Atua e tofu i tatou ma tofusia i le agaga e faatino ai o tatou tiute ma o tatou faiva, ina ia iu manuia le tatou savaliga o fai nei. Talofa e ia Iesu Keriso, Aua o le ata o Mose o le ata lea o Iesu i le taimi o lana galuega. O ono toatasi lava e tauamo toatasi. Taimi o ona puapuaga, faafetai i le tagata ese, Simona o Kurene, na fesoasoani i le ituaso o lona pagatia ma le oona o ona puapuaga. A o la lava e tutū mai taitai o Isaraelu ma tagata uma, o e na maoona i mea na faia, o e na vaai ma molimau i le tele o vavega na ia faia. E le i fati ai pe nanape ai le finagalo o le tatou Alii. Na faaauau pea e ui lava i le toatasi, ae leaga sa tau toaluaina o ia e le agaga o lona Tama i le lagi. E ui lava i le mataga na ia maliu ai le sa tauro, peitai, o lona manumalo, toe fusia ai i tatou i le faaolataga. Lea ua tatou faimalaga ai o i tatou o le fanau ua faaolaina ma faamanuiaina. Ave ia e fai mo ona viiga. Ia manuia le tausoaina o le avega o lenei tausaga ua amatalia, i le suafa o Iesu. Amene. O le a tatou pepese i le Atua, o le viiga ua saunia e le aufaipese. Ona. Tatou faaiu i le tatalo. Ua matou avatu le faafetai ma le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga. Ua matou tautalatala foi i au Afioga, se i fai ma molimau i le matou ola, e moni lava e te le tuusaunoaina i matou. A ua matou tatalo ua maea le matou tapuaiga nei, a ua matou faamoemoe atu i le galue mai o lou Agaga, ina ia sufi ai o matou loto e faaauau ai lenei tausaga fou i le galulue faatasi ma le galulue feoeoeai. A ua matou tatalo i lenei aso ma ona feau, ia tumau i luga o Samoa uma lava ma luga o ou tagata faatuatua le manuia o oe le Atua le Tama, le alofa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, a o le mafutaga ia le mavae ma oe Agaga Paia e tausoa ai le matou avega, ia ia i matou lea nei e oo i le faavavau. Amene.